So sugba na pagka og karne nga baboy. Dali pa guys. Human naman ang kurakol, baboy na pod. So nangaon na sila og kurakol. Oh shit! Patay. Kitaan ko to. Ara mga kilawin. Kilawin. Kurakol. Kilawin. Susawan. Kurakol. Oh no. Kani mga Commander sa kurakol. Mga naog kurakol. First time na ko ning kaon og kurakol nga gisugba, lami ah. Lami din no? Gali kang luto no? Ang kahingagaw to sa ulan kay murag nay ulan. So mahuman mi kaon og ani imong gisugba, nanguha na pud mi kurakol para sugbahon. Kay lami mi kayo, nugol kimbaga.